Dini talúnshìlv́m Gvray dvbù shv̀ng mòngkà Màtí lèga 5 to 1 ciq kèní 12 ciq hø dvgǿng shvmv́n kà vsvng luksuk rì svng yv̀ng bǿà rvt Yesu nø mvrìng yv́ng svng ngv́ng nø rúng bǿì kvt ang koqcv́nrì ang yv́ng dvkǿmshì ráì. Wekvt ang nònggøp kà poshì nø angmaq svng yadø shvngøt pvngòe. Pvlacè dang mvshv́m hoq dvshà dv́mshìrì nø èshøt ègv̀n v̄le. Kadø íe wani muqlàng móngdàn nø angmaqò íāòe. Yvrù yvyǿng vsvng rì nø èshøt ègv̀n v̄le. Kadø íe wani angmaqí nø nøt shvlø̀m we lún lúngòe. Nøt cipshì vsvng rì nø èshøt ègv̀n v̄le. Kadø íe wani rvgaq nø angmaq vpvt lúnge. Døngman lùng svng mvrøt nø bv́l vsvng rì nø èshøt ègv̀n v̄le. Vsvng kaq dvsházā sháò vsvng rì nø èshøt ègv̀n v̄le. Kadø íe wani angmaqí nø dvsházā we lún lúngòe. Nøt mòngshè vsvng rì nø èshøt ègv̀n v̄le. Kadø íe wani angmaqí nø Gvray kaq yv́ng lúngòe. Vsvng kaq shvrv́m shvráò vsvng rì nø èshøt ègv̀n v̄le. Kadø íe wani angmaq svng nø Gvray angcèrì wa tø̄ lúngòe. Døngman tvrà rvt nø dvkè vrèlv́m vhǿmò vsvng rì nø èshøt ègv̀n v̄le. Kadø íe wani muqlàng móngdàn nø angmaqò íāòe. Ngà dvpvt rvt vsvngí namaq svng shèrǿmnøng nø dvkì nàrènøng taqsórí namaq dvng mvding we kà mvgvm angpv̀npv̀n shø̀n ra we nàhǿmnøng dvgvp namaqí nø èshøt ègv̀n èlúnnønge. Namaq nø shaqshaq wa dèbùnøng. Kadø íe wani namaqò zibè nø muqlàng tvlvp mø gvzà luqe. Namaq vzv̀ng kaqò kadø tøtshúrì svng gø angmaqí wedøni dvkì vrè yv̀ngà. Dini Gvray dvbù shv̀ngkà ètaq lúnnøng we shvngbe svng Gvray èlaq èshø̀m mvnøng.